My people, everywhere don dey chele again o. Una see Sarah Matthews with the joy wey she get for body. See the way she dey happy. Una no see am how she dey jubilate say, kai, na inside bondage na e dey before o. At the end of the day, God come give am light, come even show am medicine join am. She come dey mingle with people that matters, people wey e know what a friend be. Una dey see now, right now now, my people, I don come, come give una sweet story. Tori una need to hear, because Sarah Matthews, our own, im don dey happy say, ah, the so-called juju ekwensu don gbaga leave am, and now she is free and come become free indeed. I salute all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God wey dey for heaven, na im go dey bless una o. My people, who no know Dramadol? If you no know Dramadol, who you go know like this? So, make una tell me. Right now, na everywhere dey suburb. See Sarah Matthews na, see the way she dey happy. See the way she dey jubilate. Una hear wetin the Dramadol talk na. E say Sarah Matthews finish am, ugboza, e clear road, everywhere come finish like that o. Sarah Matthews is really doing him well. In fact, who wan kpai for your case, make begin dey kpai now, because no time to take check time o. My people, make I tell una the more gist. Abeg, una give una, una just watch a little clip of this matter. Ranche on the set of the Political Production. Who dey see? No, no, no. Akona mo. Akona mo. Hey! Afọ ukwu gbaka. See, please, don't go there. I am a learner. No, I'm a learner when it comes to you. Don't say that. I am begging you. Ukwu na-amụ ọnụ. No, no, don't do that. No, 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 no. Una na ukwu. Please, you guys shall wait this beautiful movie, Shege Banza, from the stable of Destiny School Production, you know. And of course, Sarah is killing it. Ah, branch, remember? Branch, that branch everywhere. It's a Glasgow something. And she's overbossing it and closing it. And, you know, wait, wait, wait. My people, una see the way Sarah Matthews and our drama queen Dor, una see the way take dey jubilate with Sarah. Sarah is really overwhelmed. She dey happy well well. See the joy now. Una go know say this one no be fake one o. She just dey happy being with her. When you don comot for inside kento, na she come enter inside light o. This one too sweet. A lot of people don dey talk say they no fit wait to watch the movie. Say it's going to be gbash because Dramadol don evolve. Hey, a lot of people say, wow, see the love. Now this kind thing they no want to see. They no want to see gbo gbo gba gbo kiri gbo gbo gbo. They no want to see all those ones. They want to see all this kind love together. Where Sarah, in fact, Dramadol, even more. Now you see your new Sarah doing great things. I am so happy for you, Sarah, because you don comot for inside nyama nyama thing. Now you don meet better person. See how your grace is meeting you now. You are so happy. Destiny feed her promise. Oh man, Sarah Matthews. Oh, that time you come dey think am say that time when you dey inside the world, all things don pass away. You say, oh, you really waste your time when you take dey inside the world, dey follow mezemuze bebe up and down. Our beautiful woman, intelligent, we brainstorming love you guys. Uh-huh, nah. Enjoy yourself, Sarah. More blessing are coming to you. Na so they say when you deviate, run away, kiti kiti kata kata for bad things, the next thing wey go dey hit your doorpost na good thing. Na just the way e dey hit Sarah Matthews now since. Na good thing just dey hit her doorpost now because she don run away. Carry her bag, carry her shoe, even put am for her head, dey run say, hey, I need to run for my dear life o, I no need to stay here. It's good to be positive in your life and have good friends in your life. No be person wey go dey tell you say, oh yeah, put your head for inside the fire, you go really run kitikiti. All the same, all the name say you wan please am, you go come run, put your head for inside the fire. But Sarah Matthews say im dey happy o for the new life wey im come choose now. Say im no come dey wey person go say you must do this, you must do that, and whereas e know say that thing e no good. Right now, now see the way people dey associate with am. People before me be no want dey near Sarah. Now everybody want dey like to dey near am because she's now a new being. Na im make some people now, they don dey get high blood pressure when they dey see all these things. So they no fit stay again. Their body dey do them twe, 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 twe. Can't wait to watch The Higher You Go, Sarah. No be lie o, na everybody, because if you look this girl, they really use her well well, but just that she no come use sense. But thank God say e no come too late when she come take realize say, hey, na inside bondage na e dey, so e need to run for e dear life. Enjoy jare, you are in the right place. Na now you enter the right place. Before na fake place na you dey o, place wey you no even belong na you dey before. Two favorite queen, you guys are just too cute and beautiful. Sending dey send am to una. Una too much. See babe now, God has delivered you from all those yamayama affinity. Waiting anxiously to see Sarah inside the movie, how she wan take give am twe twe twe. For this one, Juju Austin is a total bad luck to fear kwa. Hi, Sarah, welcome into light o. You don run for your dear life o. Now now you don dey see light, and the light sef no even dey shine for only your side o. E just dey shine for everywhere. Even to the Juju Austin wey you gbaga leave, she dey see am. See people now dey follow you. No be you call them say come follow me o. Na now they come dey follow you because they don see say you don comot for bad thing. You don wash your hand, wash your leg, so you no fit use your head take carry wetin you no know, wetin you no sabi, another person wahala, another person curse. You no go fit carry am. Say you leave am, make she carry her wahala by herself. Now you run leave am say kiri kiri. You run leave am say kara kara. Hey, this one no be small thing. I don't want to hear, I don't want to know that you are like this behind the scene. Una no see the happiness. Even una know say this girl Sarah, right from time, she's always happy. Just that I be wan carry that her happiness come down. But now she don get sense, so she don get brain. Say, hey, I be small pikin wey person wan come dey use me dey do mugu and mugururu. He say right now you don rise up o, you don get sense, you don wise. I dey look like this so, something wey woman like me dey admire. No wonder under gender wan kpai for your sake. Beautiful ladies, una dey hear am. Wow, this love is so massive. Sarah, I thank God for your life once more o, for you to get sense, run away for your dear life o. That one dey very very important, so that your pikin sef go still see you, you go last for am. Make you no go carry high blood pressure, no be small thing. Hey, were. Great, I wish I was near to give you the real meaning and make the answer phrase a comedy stuff. Omo, una dey hear am. Sarah, you are very very welcome and luckily to inside to a better better place. So because na the better place na we wan dey stay, na we wan dey be.